আপনাকে সে করতে হবে। Phatar hasteo thangnai PB 13 BC 9339 marini khungsa truck malkhungo manjakha 1630 kg sidi kwran. Patimungo malkhungni driver no romkha Ambassa thanani police. Mung Gurdeep Singh. Tongthai Punjab hasteo. Manjakmani sidirokni hatio hatidor 1 crore 63 lakh hai wngnai. Kwrak salphungo Ambassa Betbagan amchaini Naka Point bwskangtwi PB 13 BC 9339 marini khungsa truck malkhung Shillong bwkhak thangwi tongmani. Aboni yagulo malkhungo mungsaswk tongwi mano hwnwi khakaui bathak rwi checking khlaina chengkha Ambassa thanani police rok. Aboni yagulo malkhungo manjakha 1630 kg sidi kwran. Aboni yagulo malkhungni driver no bo romkha police, mung Gurdeep Singh. Bini tongthai Punjab hasteo. Aboni yagulo sidi kwran manjakmani koktwma mankheno amchaio phai sokphaikha Ambassa thanani OC Biswajit Debbarma, Dhalai District Police ni Additional Superintendent Manbendra Chaudhary tei Dhalai District Police Superintendent Avinash Rai. Manjakmani sidirokni hatio hatidor 1 crore 63 lakh hai wngnai hwnwi saui khwnarwkha District Police Superintendent Avinash Rai. Dhalai पुलिस को एक सीक्रेट इन्फॉर्मेशन मिला था कि एक ट्रक जिसका नंबर PB 13 BC 9339, ये 14 व्हीलर्स टाटा ट्रक है, ये अगरतला के साइड से out of state जा रहा है, इसमें गांजा होने की खबर है। तो हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी का जो नशा मुक्त त्रिपुरा अभियान है, उसके अंतर्गत हमने एक टीम बनाया, जिसमें धलाई police, CRPF 140 battalion, 28 battalion Assam rifle, 3rd battalion TSR, executive magistrate madam को भी लेके हम लोग यहाँ पे नाके पे अलर्ट कर रखे थे इसके लिए। जब ये ट्रक आया, इसकी चेकिंग हुई तो उसमें अराउंड 1630 केजी गांजा मिला है, जो कि रबड़ में पैक था, रबड़ के भीतर पैक था। ये गाड़ी रबड़ के पैकेट्स लेके जा रहा था, उसके अंदर गांजा था, जिसमें 80 packet 20 KG and to packets 15 केजी है। इसका बाज़ार का मूल्य 1 करोड़ 63 लैक्स है। मैं बताना चाहता हूँ कि 2023 में भी नशा मुक्त अभियान के अंदर धलाई पुलिस ने 36 करोड़ के ड्रग सीज किया था। 2022 में ये 7 करोड़, 17 करोड़ था एंड 2021 में 3 करोड़ था। तो आप ये देख सकते हैं कि धलाई police DGP sir के अंदर नशा मुक्त त्रिपुरा अभियान को सफल बनाने के लिए पूरी तरह से लगी हुई है। इनमें सबका सहयोग है, सारी यूनिट्स हमारे मिल के काम कर रहे हैं यहाँ पे। और हमने ड्राइवर गुरदीप सिंह को अरेस्ट कर लिया है और इस पे अभी इन्वेस्टिगेशन करेंगे कि ये किसका सामान है और कहाँ जा रहा था, इस पे इन्वेस्टिगेशन चालू है। Paithago bini logio tei sabo sabo kwrwngjak tong, borokno daktino naitugwi tikhlainai police rok hwnwi saui khwnarwkha District Police Superintendent Avinash Rai. Bureau Report, Chini Khorang. Welcome to the biggest shopping festival in your city, 9th International Universal Expo. প্রথম 8 বছর ব্যাপক সাড়া জাগানোর পর এবছর ইউনিভার্সাল অ্যাডভার্টাইজিং এর উদ্যোগে এবং অল ত্রিপুরা মার্চেন্ট অ্যাসোসিয়েশনের সহযোগিতায় আগরতলা চিলড্রেন্স পার্কে এই এক্সপো চলবে 5ই জানুয়ারি থেকে 23rd জানুয়ারি 2024 পর্যন্ত, রোজ দুপুর 12টা থেকে রাত্রি 9টা অবধি, যেখানে আপনি পাবেন থাইল্যান্ড, আফগানিস্তান, টার্কি, বাংলাদেশ সহ ভারতবর্ষের বিভিন্ন রাজ্যের নানা আকর্ষণীয় এবং আনকমন সামগ্রী। থাকছে বিশাল ফুড কোর্ট এবং প্রতিদিন জমজমাট কালচারাল ইভেন্টস। তাই 5ই জানুয়ারি থেকে 23শে জানুয়ারি পর্যন্ত আগরতলা চিলড্রেন্স পার্কে 9th international এক্সপোতে সকলের সাদর আমন্ত্রণ রইল।